Lagi mager di taman. Tiba-tiba perut berdebar-debar. Rasanya mau makan sekudung. 1 mangkuk, 2 mangkuk. Kenapa malah makin nggak ngiler ya? Lanjut lagi deh. Aduh, kenyangnya juara. Tapi perutnya kayak balon. Gerakannya susah, napasnya pendek. Aduh, apa ini? Peacock, anak kucing. Kamu kelihatan nggak nyaman sekali. Dia Pak Kura-Kura. Aku ngiler banget tadi. Jadi makan sampai habis semua. Makan adalah nikmat, namun berlebihan akan merugikan. Lebih baik menikmati sedikit demi sedikit, agar tubuh tetap sehat dan nyaman. Oke, Pak. Aku ingat nanti. Jangan makan sampai kembung lagi.